longtraveli dolai tripura sotinai samono ni bisingo khobjak samono hatiwo tipramo thane kaisa khadumung rally phunukjak kha nanglajak iti edisi hapangno direct funding dinani bagui engthung aikaba samono blogo kobangma durniti choli tongmanino abono bondo khainani engthung hanino dini o khadumung rally phunukjak samono hati kuli sariwoi pandau phaimanjak phaika MDC Hongchu Kumar Tripura Phaimanjak phaika Dilip Dev Burma tei Phaimanjak phaika Tripura Mothani juda juda adongdo